Good morning, Pilipinas! Kini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Depong personalan, kita po mga tugang tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang ni... Aldaw ngunyan, mga tugang ni Lunes. Petsa 23, bispera po kan piyesta sa siyudad o kaya digdi sa Legazpi Port District area. Ngayon po kitang alas 9 din pagkaaga, magsarabay-sabay lamang mag-restorya, may kinaraman po sa tuyang palibot. Ha? Mga bareta po sa tuyang kapalibutan, traffic advisory tabi, maton kay Kuya Tony Reyes, si Tony na talagaan sa tuyang pag-asa. Taon ni taba ang sa tuya na hapot, apagatugang sa tuyang kababayan. Sen nga po maagi so kwan, sen nga po maagi so senda maagi mga tugang so prosesyon, ngunyan prosesyon, sorry. Senda maagi so parada, ha? Ang rota, tamang-tama ba pinadal si Kuya Tony Reyes, Para po maraman takang gabos, ang rota, mga tugang kan parada, ngunyan tabing aldaw, asin pong mga tinampo ang isasara. Taang rota, mga tugang tabi, uni po ang rota na dapat na matandaan niya to dyan hapon. Ha? Alauna po ang assembly area, ang assembly, 1:30 assembly. Ang start of parade tabi alas 2 din hapon. Tapos, mga tugang ang rota po kang parada, mapon po sa Lacandula Drive, Legazpi. Ha? Ang Lacandula Drive, iyan po na po dyan sa may Kantukan Caltex Station, sa may Proxy Hotel, pasering po anduman sa Gugun. Yan po ang Lacandula Drive. Ha? Pag-abot tabi dyan, mga tugang hali sa lugar na iyan, maagi po sa Barangay Peñaranda. Turn right to Barangay Peñaranda Street. Pagkapuntabi sa Peñaranda, matuo sa Ramon Santos Street. Tapos mawala sa Quezon Avenue ay dai maagi sa Kwan Adi. Dai maagi sa Kwan, dai po maagi mga tugang sa sentro kan Legazpi. Tapag abot dyan sa may Peñaranda, matuo po sa Ramon Santos Street. Then ma-left sa Quezon Avenue. Yan po na Ramon Santos. Po dyan sa kanto kang Peñaranda baga, ining sa may pinakaharaning kwan dyan. So dating may gas station dyan dati, madiretso po onduman, tumbok matuo po siya, diretso tumbok tabi so welcome arkang Oro site. Ha? Tapos mawala mga tugang pasiring po sa Quezon Avenue. Tapos straight to Rotunda. Rotunda maagi, hampangan kang Ayala Malls. Ha? Pagabot tabi sampang kang Ayala Malls, tabi may yan bagang Rotunda o kaya Trilonta, matuo, turn right to Imperial Street. O maagi dyan, mga tugang sa Imperial Street. Pagkatapos tabi, diretso po yan, pasiring sa Imperial Street, pasiring po sa left turn to Terminal Road. Pag-abot naman sa Mayasiano, baga? Sa Mayasiano, tahali po dyan sa may hampangan kang sa may Imperial Court, diretso po yan, mga tugang Imperial Street, diretso pa anduman sa Mayasiano sa kanto. Pag-abot naman sa kanto, mapasiring na po mga tugang sa mawala, pasiring ka sa terminal, then tumbok mo na po sa stage, sampangan tabi kang SM. Iya po, yan tabi ang magiging rota kan parada. Kaya sa mga mahiriling dyan, ulitong kulang ha, maagi po dyan sa Peñaranda Street, pag-abot sa kanto kang Peñaranda Street, matuo, tabi sa may Ramon Santos Street. Diyan baga sa Oro site, matuo dyan, tumbok tabi sa welcome arkang Oro site. Tapos mawala, dire-diretso po yan, maagi po sampangan kang Yasiano, sampangan kan Ayala Malls. Ha? Pag uminagi tabi, mga tugang sampangan kan Ayala Malls, dire-diretso yan, hampangan po dyan sa may Rotunda. Pag-abot sa Rotunda, matuo. Pagtuo po kayan, matuo giraray sa may kanto kan Dunkin Donuts. Yan, ha? Dire-diretso na po yan dyan sa may traffic light.
Diretso po yan Macro Sariles, tumbok po yan mga tugang na kuan, tumbok po yan na tumbok po yan na Yasiano. Pag-abot sa Yasiano mawala, pasiring na po yan sa SM. Okay? O anong mga tinampon isasara? Primero, ang Lacandula Drive tabi, sarado yan. Close tabi, ang Lacandula Drive. Iyo po. Tadyan ang Lacandula Drive Junction to Barriada. Yan tabi na kantong yan, sarado yan. Lacandula Drive crossing Lacandula Railroad. Sarado yan. Peñaranda Street, Junction PNR. Yan, sarado yan ha. Sabi tapos mga tugang pasiring po sa Ramon Santos Street. As in Forbes, Governor Forbes, yan, close tabi yan. Ramon Santos Street, Junction Orosite, o Our Lady's Village Road, Yumanangan sa OLB Road, sarado ta. Maagi duman mga tugang sa may kwan, maagi po duman sa may sen nga ini, duman maagi sa may pasiring baga sa LCWD. Sa saraduhan yan, diretso sa Gaisano sa parada. Tapos Peñaranda Street, Junction Mercado Street, Rizal Street, Junction to Magallanes. Yan. Yan tabi na Quezon Avenue Extension, Imperial Street, closing to Los Baños, exit gate, Lanco Business Park, Imperial Street, crossing to Market Access Road, Imperial Street Junction to Bitano, Imperial Street crossing to Bitano. Yan. Yan tabi na mga tinampong yan sarado. Mag-isip ka mo kibang mga alternatibo kung saan tabi ka mo maagi. Basta ang tinampo na sarado, tabi, so agihan kang parada. Peñaranda Street, Ramon Santos Street, pasiring po sa Hampangan kang Ayala, matuod dyan sa may Ayala Giraray, maagi sa may Kanto Kandang Kindonat, dire-diretso po yan. Hanggang duman mga tugang sa tinampukan Yasiano. Pag-abot sa Yasiano mawala, going to SM. Meaning, ang mga kanto tabi na yan, mga tugang, sarado gabos. Sirado gabos. Closed yan. Ang Fiesta Parada tabi, assembly ala 1:30 sa may Caltex area. Kaya, mga tugang, dakula ang posibilidad na mga ala 1:30, sarado na po ang tinampo. Di po, ha? Sarado na. Pero ang Rizal Street, dahil man problema dyan, di ba? Ang Haling Albay, pasiring dyan sa Lapu-Lapu, dahil problema. Di ba? Dahil man tabi problema so Rizal Street, dahil man maagi dyan. Rizal Street, from Daraga to Legazpi, hanggang dyan sa sentro kan Legazpi, aklarado, tabi mga tugang antinampo. O pwede ka mong mag-agi dyan. Kaya mga tugang ang Peñaranda Street Extension, may mga gibo na two-way, Kalye Siping, Governor Pob Street, Quezon Avenue Extension, Victory Rizal Access Road, Rizal Street Barangay Road, Rizal Street, Daraga, Legazpi Diversion Road, Gogon Bugtong Bypass Road, Barriada, Lacandula Drive, Alternate Road, Imelda Roses, Rizal Street, Rosal Street, sa may Los Baños, and Oy Subdivision. Okay? Yan tabi may mga one-way traffic na pigdesignar pala, One-way traffic ini, dahil pwede magsabat, dakulo. Anyway, basta yun na po yan Anyway, may mga nakaltaltag man tabi dyan, mga tugang na mga pulis Buda PSO na magmantener kan traffic going to Daraga Rawis, Bugtong to Daraga Northern Barangay. Yan, go yan. Okay na po yan. Basta, ang mga driver, actually, aram yan. Mga tugang na mga bagay na yan. Okay? Bueno, yan tabi, pwede maskipis sa kung pwede na makipis sa DCGB. Makikaon ka na lang tabi dyan sa barkada mo. Ano yan? Kayen, latoson tagang saramayon ka. Okay? O bueno, mga tugang aramon tangunan dagdag na report hali po dyan sa luwas. Ngunyan tabing aldaw. Tangani po na masabutan din do. Ang dagdag na istorya,
Ngunya na pag-aaga, kay ba po si Ans Galero, hali po dyan sa Luwasan. Fiesta, may kinaraman po sa gigibuhon na drum, bugle, core, competition sa Satuya, tabi, mga tugang na, Legazpi City Fiesta. Ans, good morning, Ans, come in. Yes, good morning. Good morning sa mga parantabay. Yaw kita sa Larco Business Park dahil sa kitibuhon ko yan na pagkaaga ang drum, bugle and lyre competition. Manungod di sa kapistahan kan Legazpi Port Fiesta 2023. Ang kakaibahan tango niya na ang kargado kay ni asin na museum curator ng syudad si Sir Dar Perez Jr. Para magatan tanin mensahe sa nasubit na ng sir, sa ibong nalinya po si Divina Lima. Hello sir, maray na aga. Maray na pagkaaga sa inyo tabi. Yes, happy fiesta po Sir Garlito. Happy fiesta man sa Bilog Nindong team and happy anniversary sa inyo. Yes, salamaton po sir. Teda po kami kidetalye kay nang gigibuntang drum, bugle and lyre competition tabi ngunya na aga. Ngunya na kaaga po magkakaigwa kita kang drum, lyre and bugle competition. Ika-15 taon ta na po ini. Opo. Digdi manggiraray sa Pacific Mall. Mhm. Elementary and high school category ini. Opo. So elementary ginibutan ng grade 1 to 8. Ang high school ginibutan ng 9 to 12. Opo. Ano na baga kita ng senior high and Yes. junior high. Ang criteria po kay ni harmony and rhythm 50%, Opo. marching cadence, alignment and smartness 20, Mhm. uniform 10%, and visual effects 20%. Wow. For a Oh. total of 100%. Yes. Kanahon po, kang sa high school category, ang first place mauli 60,000 pesos, Mhm. ang second place 50,000, at ang third place 40,000. Mhm. Pero tabi sir na mga eskwela na nagpartisipar sa competition tango niya na aga. Sa gabos-gabos po, nasa siyam na eskwelahan. Oho. Nag-out kitang duwan na Sorsogon, pero so iba yaon manggirara. Yaon so Matnog, yaon so San Fernando, sa Tuwi, aran po, nakirintra. Yes. Oho. So pinagalaw. Perang oras tabi sir, perang minutos po ma-perform ang kada contingent? Kada contingent will perform not less than 8, not more than 10 minutes. Ay wow. Opo. Pero ano po ini kasabay sinta sa parada sa aga? Gabos po. Diyan na hapon po ang tako. Diyan na hapon pala, diyan na hapon. Diyan na hapon. Oo. Kasi po si Gabon. Very Pero good. pwede sana maki-exhibition duman sa parada, sunangga na digdingon niya na aga. Ayan. So yan ang Nakulon ang contingent na po para diyan na hapon. Opo. Pero pang namadyon sa paradang contingent tabi sir Darlito. So far po, nasa 187 po. Ay, salbatana. Talagang fiesta Bicolan di parada di. Yung mga ganun eh. Parada talagang gulpin eh. Taon-taon. Oho. Dakulunon pa lang kita dyan hapon. O anyway. Nakulon kita. Mapuon kita po sa Lakandula, alauna ang assembly. Alas 2, pull out na po kita. Nganing day kita abutan kipanggi. Yes. Yes. Opo. Sige tabi sir. Imbitasyon mo tabi sa publiko sa aktibidad tangon yan. Go ahead po. Sa mga anion man sana po, na arani, digdi, o mga taga-Legazpi, po na ang pagselebrar kang aldaw, kang besperas, para po ngunya na aldaw na 23. Sa ngunyan, ang yayari na po sa maritime procession, Yes. na aga, Yes. and then dyan, ngunyan man ining DLC, naka-pull out na sa mga marching band, and then dyan na hapon, iso po sa tuyang Fiesta Parada de Legazpi na mangyayari noon Lakandula, drive hanggang SM po ang tapos kang parada. Magiriling po kita tawan sa ining oras na para iti sa pagsilibrar kasi Yes. kapistahan in honor of San Rafael the Archangel. Yes. Saan tabi kita sir sa agang udto? Sa agang udto, pero duman ako sa arong Kanya-kanyang harong. Ka talaga. Kanya-kanyang harong adi. Kanya-kanyang harong kita. Sige sir, salamaton po. Good luck tabi sa gabos. Happy anniversary giraray po sa Indo. 65th year. Yes. Thank you sir. Thank you so very much. Thank All you. right. And thank you very much. Apo.
Angie. Kami VP si Sir Dar Perez and enkargado kay ning Grab Jugular Competition asin man kan Legazpi Fiesta Parada de Legazpi taon-taon na pagkahapon niyan dyan sa Lakandula kasisiring sa SM Legazpi. So yan muna tayo VP kay Bahan si Boy sa Mobile and Escalero DCGB. Salamat Ange sa report. Hali po dyan sa luwas. Dakulong pala din. Ha? Dakulong pala. 100 sobra 170. Mga tugang ang contingent kasabay po sa parada. Taod-taod. Mga tugang din po sa tuyang Fiesta Parada de Legazpi. Yan ha. Na pinag-organisar mga tugang kan lokal na gobyerno kan sa tuyang syudad sa pagitabi ni Mr. Darlito Perez, ang chairman ng Fiesta Committee. Iyo po mga tugang si Councilor, City Councilor, singa nini, JP Lee. Siya po mga tugang in charge kan mga aktibidades na yan sa Fiesta. Tigdi po mga tugang sa Legazpi. Okay, daragan tanaw ang sitwasyon. Hali po dyan mga tugang sa kinamumugtakan ni Joshua Bino. Nasa kwan ini, nasa mga bangka iningon yan para po mga tugang sa maritime, pinagigibo na maritime procession. Ngunyan tabing aldaw, digdi po sa tuya tabi na syudad. Joshua, good morning, kamin. Yes, BP, good morning. Good morning sa gabos na mga paraan tabay. Ongoing na ngunyan ining maritime procession in honra sa kasiyasahan ni Saint Rafael the Archangel. Kung sa'yo na nakaagi na kami BP, duman sa may parting sakop kan barangay Lamba. And sa presenting ini, so nalulunatan kong bangka sa kay man ining imahe ni San Rafael. Pasiring na kanungan duman sa kadagatan na sakop kan barangay Pigaa. And sa presenting sitwasyon na NBP, kasabay ka na pagkanta ka na Santo Rosario, yung manining nagapadados na maritime procession. Dakol na mga taksay na sa tracing sakayan pagdagat ang nag-iba. Ibang taksay, buda, so iba pang mga bangka. And sa ngunyan, ang panahon medyo nag-tutortagis silang ugaring and medyo may hukol. Pero okay lang. Dahil man na, kumbaga dahil man ikaaditan na namamati sa pagkaining mga individual na kaining pangka na indikasi sa PP Henry. Masarabay may digdi sa pangkang nasakayan may kining imahe ni San Rafael, yung digdi si Reverend Father Francis Binaya, yung tuman sa inuta na parte kay bahan sa mga sakristan. And nagkapirang ilihidos man dito ang yung digdi si Fiesta Committee Head, Consul Jepilis, Consul Ato Baligulit, and si former Governor-elect Noel Rosal, and nagkapirang mga residentes dito na syudad ni Legazpi. Ayun yan si Gob, tabi Joshua. Yaon tabi BP, iba niya inin si Consul JP. Saan nakasakay si Gob tabi? Saan nakasakay? Sakay kining boat number 1 kung saan nasakayan man din imahe ni San Rafael. Ikahain ka. Yaon man sa boat number 1 kasi rarabay ko. Sige daw, makinito makauron. Alat lang. Yan kaya si Gob panata niya yan eh. Nawag sabay dyan. Buda si JP. Kauron talo si Councilor JP Lee. Only si Councilor JP ta iyang uroharan eh. Opo. Nakakaputong sa naman kaya ako digdi. Medyo mahukul-hukul lang kaya. Nalulala ka na? No. Si BP Henry sabi, nasa linya. Panata mo na pala ni Karon ng katabing madali. Hello, Sir Henry. Hello. Maray na agad tabi, Councilor. Kumusta po ang sa ibang experience dyan sa pagsakay sa maritime procession? Okay, maganda po yung experience na hindi. At least, na-full po mga tao from Legazpi Port District na Pastoral Township na nag-iriba po. So, maganda po yun. At least, kasi po hindi naguran-uran, talagang piling ka ng mga piling po ng mga tao. Talagang sabay talaga po. Iyo. Tabi, Councilor, may kapampira mo ng experience ang makasakay dyan? Nagkapira na po kasi bilang baga po nagsabi mo kita bilang kapitan. Iyo mananggad pala. Nagsabay man po lang po kita po. Iyo mananggad pala. Yes, opo. Saan po kita sa aga kagawad?
Sa aga po may gukitang misa. Aha. Mahal na misa. Tapos, di ba po sa mga activity ka po? Iyan, yon. Okay. Mensahe po sa mga taga-Legazpi, Councilor JP. Opo, sa mga taga-Legazpi po, primero po, sa gamot, ating testa po sa inyo gamot. And siyempre, ngunyan na hapon, ngunyan na aga, magkaya ko pong Dam Bugle score po sa Legazpi, aga, and hapon po secondary. So, asahan ta po na medyo magkakay ko kayo na traffic po sa within Legazpi Port area po. Apo. Yeah. Thank you, Tabi, Kagawad. Mabuhay po kamo. So, mabuhay po. Thank you. Yes, thank you. Yes, Titi Henry. Si Aha. lagi tapos. Pakarayang kapot mo. Nakita bang kita sa mga nagpapakain mo. Iyo. Sa iba pang mga pag-irripa. Si Governor ulit, si Pipi Henry. Hello, Gob. Maray na aga. Marinaga! Yes. Pipi Henry, Marinaga taga-boss sa mga parandabay. Yes. Viva, Juan Rafael! Eksakto. Mayor, kundi po ko nasasala, pirmi kayaon dyan, tagaro panata mo pong magsakay talaga dyan kada Iyo. piyesta. Pero gano'n na miss kasukatanin ko di kasi Glenn Barcelona. Gano'n na hindi ko na. Ora. Baka yaon sa ibong nabangka? Yaon sa ibong nabangka, Tabi. Gob. Opo. Ayaw tayo po. Yaon sa ibong nabangka. Sa bangka ni San Rafael mismo. Opo. Gob, Gusto pwede ko i-share. magpasalamat, Henry. Pero Gob, i-share mo, Tabi, sa nagdadangog kung anon sa imong, siyempre, saro sa mga panata man, kumusta po sa imong mga, sabi nga, biyayang na-receive sa pagigibo mo po kayan? Yes, Henry. Bakit na lang sa personal, sa tuyang syudad, lalo-lalo sa mga katugangan Opo. talagang namuna ang pagtubod. Sa pagiling ko, masigani medyo makumpagayan ang panahon. Yes. Medyo nagturtag kita talagang dinubog talaga ako nag-participar para makisumaro sa tuyang taon-taon na maritime procession in behalf of San Rafael the Archangel. Iyan po ang patron saint kan sa tuyang syudad. Iya po. And siyempre, pagpasalamat, siyempre San Rafael mga paratira. Yes. Ining coastal area sa iyo man ang negosyo kan sa tuyang o anak buhay, kan sa tuyang mga taga-barangay. Kaya maling mo po i-around sa mga bangka na pinagamit nila para magsira, para ma-bless si San Rafael. Yes. Pampirang taon mo na, Tabi, ni Gob na pagsabay dyan, pagpanata sa satuyang maritime procession. Gari, haro halawid na. Taon-taon. Taon na. Oo. Nag-consul pa ako. Yeah. Nagkasabay na ako ni 1995. Oo. Kaya gani, nabdabit na ako sa medyo na magurtur-turta kita pero talagang suminakay pa sa mga katubakan. Pero safe naman kita. Apa. Gusto ko magpasalamat sa satuyang mga marshal ang Philippine Coast Guard. I see. At ng Philippine Navy. Apa. Pagtabang sa tuya. Apo. Gob, mensahe, Tabi, sa mga taga-Legazpi ngunya na fiesta. Yes, sabi, sa mga taga-Ciudad Legazpi, happy fiesta. And sana po, ang mga nakakamtanta ng mga biyaya sa tuya, magpasalamat kita sa tuyang patron kita Rafael. So, yung masasabi, Henry. Salamat po, Gob. Happy fiesta, everyone. Viva San Rafael. Viva! Salamaton po, Governor Noel. Joshua. Yes, Pipi Henry. Si Sir Noel Rosal. Lagi na taman din na mensahe. Si kataning niya man, si Consul Ato Bayadunit. Hindi ko na sa dito katabang-tabang ini ni Consul JP sa pag-organize ng mga fiesta activities na mga taong. Consul Ato, Pipi Henry po. Hello, Councilor Ato. Yes, good morning, Pipi Henry. Good morning, Tabi. Good morning. Kumusta po ang sa tuyang experience sa pagsakay ngunyan? Taaram ko po kan chairman kaining maritime procession. Yes, primero ko man na makaisabay sa maritime procession kasi mamatian mo talaga sa ugmahan sa nayahon ang mga tao nagkakasarap makasakay sa edit na dokulaon pa na barko. So, kaya ako salamat na hining gabis na ni pinagkakatabang turuan talaga na LPU kaya simbahan. Kita
ako ang inibong chairman as parte ka nga LGU tapos mo kaya na tuwang magkaturuan magkakataruan ini nga pagayon sa Federal Tabing Defense. Opo. First time mo tabi ni Kagawad? Magsakay? So magayon lang ka si Gop Noel, si JP, na-enjoy ta at siyempre yaw magkapasalamat na. Yes, yes. Kumusta na pong panahon mo niyan Kagawad? Nag-uuran o dahil pa man? Nag-auran ta. Kaya tama ito, sabi ni Father Jonathan na ating magpadurugog. Nagsumagot sabi na kaya magpadurugog kita. Iya po. Talaga. Madurugog talaga sa nag-auran. Okay. Kaya po, salamat. Salamat po, Councilor. Salamat po na maray. Joshua? Yes, yan, nagkapirang mga ilihidos ayaw maniging nagsabay sa maritime procession. Kaya ba ganyan nagkapirang muna ligat sa inyo. Kadapol DP ining sakay ka na bangka na dalmi kay ba si San Rafael. Medyo oran-oran, medyo mahupol pero mati na ang kumbaga kampante man giraray na biyahe sa kay ba sa ining si San Rafael. Iyo. Pakidescribe nyo tabi Joshua, kumusta ang sitwasyon kang pagkalinya kan mga kwan, kan mga imahen nakasarabay kada bangka? Ano ang sitwasyon, anong itsura kan bangka? Bari dahil lang tabi ako dito, tama putol na so 12 minutes ko. Sige. Bari dahil lang tabi, bari dahil. Sige, okay. Redayal tayo. Dakulaon pala din nasa kayang bangka no? Mga tugang ni San Rafael, no? May kinaraman digdi sa satuya na pinagigibong niya na maritime procession. Hali po dyan sa barangay Dapdap, mabalik po sa Dapdap para dyan po garay magbaba. And magkapirang oras man sana yan. Joshua? Yes, Sige na, pakidescribe daw kan kada bangka. Go ahead. Ining bangka na ini, so mga taksay bagay ni. Dara ko lang motor na bangka pantira. Nasa inutan ining bangka na pigilatan ni San Rafael. And kasunod limang mga taksay ini dito. So mga dara ko lang taksay, yaw tuman sa nagkaperang mga imahin pa na nag-sarabay. And bali nasa 13 or 14 ining mga kuan mga bangka sa DPP. Darakula ta kada sarungan na bangka iring nasa inutan ni. Siguro sa estimate ko mga sobra 50 mga sakay na mga tao. And apero pa kadto parang sira sa irarong sa DPP. Nakalinya ini nasa inutan ining bangka na pigyan ni San Rafael. And sunod-sunod na tabi ni DP. So mga manlay na ini kaya nasa 28 barangay ang nagsarabay ni Gilipit sa maritime procession. And kanag-condition pa ito mga coastal barangays ka na Legazpi City. So kanya-kanya din ng mga patrol Santa. Hindi man din pwede sa side ng pagsabay din sa maritime procession. Kaya so ibang bangka, kung mga nagsarabay sa procession, pupupulit na ibang mga timahin Santa kasi sa biging mga kanya-kanya barangay. So sunod-sunod iyan, pasirin kami sa may partikan na bigaha. And pagkatapos bigay, mabalik naman naman sa may Sawangan Park sa Barangay Dapdap para naman sa mangyayari food procession. So mga ining imahe ni San Rafael, mula si Santo Cristo, at Barangay Dapdap, mula si Bapang mga Santa nagsabay, ipaprosesyon ni ihatod, pasiring naman sa parokya ni San Rafael sa ating Bibis, para sa iba pang mga church activities and para sa Fiesta Masman sa aga sa alas 9. I see. So anong oras, anong estimated hour na pwedeng matapos yan? Estimated time dito, susod duman sa pictures na program. Nagaling kami duman sa Sawangan na 7:30. Expected na makabot mga alas 9 or alas 9:30. Ayun. Very smooth man ang dalagan training maritime procession, although taga oran-oran, nag-stay in date and medyo kusog-kusog pa ng ukol. Pero very tolerable, very manageable man sa DPP. Very smooth ang dalagan ka na procession. And solemning maray, may kung naroon sa background, may pagtugtog na banda, buda nagkakanta, nagkakanta Rosario tadi, BPN para sa gabos ng mga nakantabay sa radyo. Yes, very good. Okay. Okay. Tadi, BP, yan ang presenting sitwasyon.
ongoing na maritime procession in honra sa kapistahan ni San Rafael sa Archangel. Aha. Right, sige, sa kadagatan sa akong pagsunod kan Legazpi, Joshua Bino, BCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Yan po ang maritime procession, mantang digdi po sa sentro, sa may Lanco. Bigigibo man mga tugang an drum, bugle, lyre competition. Digdi po sa daga, ano? Pagkatapos kayan, mga tugang diyam kong alaw na, tatuya pong parada sa Legazpi. Mientras tanto, alas 8:12, oras po sa Pilipinas, nasa linya po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, come in. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong bareta kung ibandira ngunyan. An Comelec Control kan Comelec Central Office digdi sa Libon. Expected na an pagdagdag nin police force digdi. Habang pararani an eleksyon sa barangay para masigurong matrangkilo an nagdadangadang na barangay eleksyon. Sa ngunyan, sigun kay Police Captain Victor Burhal, Chief of Police digdi sa Libon PNP, mahalat sinda ngunyan na pagkaldaw mananggad kan desisyon kan Comelec ko na malawos an Comelec Control. Sa ngunyan susug sa hepe, day man ki mga untoward na mga insidente digdi, pero igwa man giraray nin mga nagpapaabot sa indang hipatura na monitor tabi BP, ibang kandidato na pigpapaabutan man giraray ki patakot, piglalabay-labayan ki nakamotor, may naghahanap sa kandidato na bako man bistado an persona. An abiso kan hepe, ingat-ingat sana ang mga kandidato sa barangay ta. Primero, maski may mga nakadispatch na pulis digdi sa mga barangay, bako man gabos na oras, nakamanman an pulis sa kandidato. Kaya anabiso na sana na pasiguro man giraray sa paglakaw-lakaw sa indang mga barangay pagabot sa seguridad. Kung may kakaibang obserbasyon sa palibot, i-coordinate tulo sa pulis, aday pagtawanin oportunidad na may marawrawan na buhay, kung sa'y nang pagtubod kan COP, posible antret, yaon pa man giraray, dahil sa na nakakapurma, dahilan sa police presence. Sa ngunyan, natutunugan kan DCGB News, an Libon, an Piodoran, an pigtututukan ngunyan, kan Philippine Army as in Philippine National Police, ta iyo an mga lugar na iyo ang pinag-aandaman na baka may magbutuang problema. Ayun, pero pasalamat Jimmy ta, magpun kan mga nagkaaging aldaw day ki mga istoryang Dracula, no? Wara. Tranquilo ang palibot ta. Pasalamat man si COP ta sinulungan nga ni digdig ki mga pulis. Yes. Pero kung ibandira ngo niya na pagkaldaw an Comelec Control, piglalao man madagdagan presence kan police force digdi. Iyo manangga ta siyempre sinan mamamahala kan ga boss. Di ba? Okay. Sige. So yan BP, monitoring kita sa mga sitwasyones digdi sa bako sa nasa Libon, kundi sa iba pang parte, mga lugares digdi sa Tercer Distrito, Canalbay. Yan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Aluas. Happy Fiesta po, Legazpi City, sa pagbabalik, June. Pag-restoryan daw ining kapaladan kan PNR, ining release kan tren, malabo na naman ang iling ko. Malabo na naman ang laban. Malabo na naman ang laban. Tabi, babalikan ta iyan, ha? Babalikan ta iyan. Hindi kun malawos naman an. Igwa po ki-replay association sa senior sa Earth Forum. Ay, igwa po. Ano,
pag-abangan mo lang tabi sa kuan sa ano yan sa Facebook. Halawi gunda so parada yo. Pag irestoryahan ta yan, taon ni tawan ta kamo ki. Malabo naman na mangyari. Mga tugang tabian sa tuya na PNR. Hindi kun tawan ni ka atensyon mga tugang kang kuan kan sa tuyang gobyerno. O ni garo ding pag-asa Junior na mangyari ini. Daing pag-asa. Badali sa na po. Sa pagbabalik, inan sa tuyang pag-irestoryahan. Alas 8:15 na, ang mga baretang sendong na, dangog atod po sa Indukan, mga minasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo. To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose True to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. for everything that's true. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat. Mas marikas, dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pare, Edibong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa Selyado ako. Enertone 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enertone? Oo, bawat kilo Selyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, naka-precon na. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Cali, Cali, pop, pop, Bobby Cali, pop, pop, Cali, Cali, pop, pop, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop, pop, bubbly ang sarap, Cali, pop, pop, sparkling apple, pineapple, uy, meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination,
event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Free! Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Nor! Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngayong buwan, sama na at ipagdiwang ang 2 dekada ng ginhawa with Generica Drugstore's 20th anniversary. Ginhawa sa bulsa ang dala ng 20% discount on selected over-the-counter Generica Drugstore's medicines, vitamins, and supplements. Promo runs from September 1 to October 31, 2023. See posters and print ads for details. Sama na sa ating National Libreng Consulta Day on September 23 from 8 a.m. to 12 noon. Damhin ang ginhawa sa Plus Service sa handog nating free medical consultation with our partner doctors. Huwag magpahuli. Check out the participating Generica Drugstores near you. Follow Generica Drugstore's official social media accounts on Facebook at Generica Drugstore, Instagram at Generica Drugstore, YouTube at Generica Drugstore PH, and TikTok at Generica Drugstore PH. DOH FDA CDRR permit number 0931 and number 0932, series of 2023. Ramdam ang gaan sa 2 dekada ng ginhawang Generica. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan!
Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ng Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit no? Try na! D-alpha-tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist. Qualifications: graduate of any 4-year course. Female with good interpersonal and communication skills. With good work ethics and computer proficient. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa'yo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik kita digi po sa DCGB. Alas 8:30 na. Oras po sa Pilipinas, asin sa DCGB. An oras hatod sa Indokang. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City, Legazpi.
Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. RightNet. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNet. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Norcubes. Buong-buo ang Pasko with Norcubes. Anhapot sa DZGB. Yes. Kaiba si Henry M. Yeah. Ang lalaking hindi inuumaga. Nanggad. Welcome again mga tugang sa programang Anhapot sa DCGB. Kamong nagdadangog ngunyan, ano sa hiling nindo? Malalawas sa tuya ang tren? Bata, magayunod baga pagdagon sa mga programa. Adi, ang biyahe ngaya from Manila to Matnog, 4 na oras na sana. Wow! Ang biyahe ngaya, hali ngayang Manila ngaya sa Tutuban, pasiring sa Legazpi, mga 3 oras na sana. So mga kurbada da atabi, i-straight yan, buda mga tugang papaagihon da sa mga bulod na gari shortcut sana, tantren makaskas ang dalagan. Ang mga harong, sa mga lokal na gobyerno, sinururat na kan PNR, mga tugang ta maghanda na databi tang riles da June 30 metros ang distansya sa ambos lados. Gusto sabihon, hali sa sentro kang riles 15 metros sa kaliwa, 15 metros sa kanan. Ang riles databi kukudalan kaya lang kao nga nang day pagparagarapo unindong mga sarawayon kamo. Ha? Uningon yan ang problema. Nagpara-paralano pa lang. Sa bagay, inut man talaga. Sa planning stage man talaga, sabay yan mga dapat nagibuho na yan. And sa planning stage, ang saro sa mga pinagkukonsiderar dyan mga tugang iyo, tabi ang budgeting, ang capital, fundo, nagagamiton para dyan. Gapos pinagkukonsiderar pag-abot sa planning stage. Di ba? Kita palang mga tugang, sige ang plano ta digdi, di man kitang kasiguran sa pondo na gagamiton dyan. Oh. Paano ini? Metro Manila to Bicol Express Railway Project frozen as China funding uncertain. Di man da mga tugang kita pig kailingon nindo ha, imabaktra kitang diit. Kaya, dapat talaga ang Bicol ko makaproducer kitang presidente, Junior. Ang problema, taday kita kakaproducer ki presidente, tagari ang pag-asa talaga, ang Bicol region dapat makaproduce ki presidente. Kundi ang problema dahil man kita makakaproduce ki presidente digdita, kita ngani mismong mga Bicolano, pigduduhagi pag may Bicolanong kandidato para presidente. Pero ang mga Bicolano biyo mga tugang na pigtatakuan si Leni Robredo kan mga enot na eleksyon. Pero ang Bicolano ang pigtatakuan si Raul Roco kang enot na eleksyon. Bako baga kitang mga Bicolano unity kita. Maringani ta salbay baga magayunon baga duminaging eleksyon. Gabos na partido magkasururog, magkaralaban sa albay, suportado si Leni Robredo. Kaya lang, may nagkakapera talagang ang intensyon, mga tugang labakuman, mga politiko, ano ba? Raoton si Leni Robredo. Di kitang tsansa kayo ni Gayo. Adi. Ilingon nindo. Sabi digdi, mga tugang sa bareta na nako ata, pinablis po ini. Sa Inquirer, nabasa ko ini actually. Sa Inquirer, nabasa ko ini. Inquirer net. Buda tabi sa supig sa bareta tabi na niluwas hali duman sa Metro Manila buda sa EBS, CBN News online ninda. Nailing ko ini Inquirer, nailing ko ini buda tabi sa EBS, CBN News. Siguro na-publish man nila sa ibang news outlets. Ilang sunabasa ta. Buda may pinadala sa kuya ini kan sa kuyang mga listeners. Sabi, ang gobyerno mga tugang ipopostro ang construction kan Bicol Express Train na ang pundo di pa man napipinalisar as funding for the project has not been finalized.
Philippine National Railway General Manager Jeremy Regino said, sa initial plan na plano kan gobyerno ta, ang China databi ang supposed to be ang mapundo mga tugang bilang partner in funding and Bicol Express Train Project na mapundo man sa Manila, pasiring sa Matnog. The country, however, is still uncertain whether this will push through despite the ongoing construction of the North-South Commuter Railway that will connect Pampanga, Bulacan, Metro Manila, in Laguna. Hay nining Pampanga, Laguna, Bulacan area. Ang Laguna ya, ondig di sa may kataning kan Manila area, di ba? Uning Bulacan, Pampanga, pasisiring duman sa North. Ilingon nindo ang riles mga tugang antinampo sa North, pasiring sa North. Kadakol kaya dyan na naging presidente na taga dyan. Hello? Hello? Hello, amigo. Yes. Pagtagtaka may subsequent story yan. Okay. Ilingon ko, migo, Ilingon ko. Tapos sige. ang pigaay na funding, Japanese. Japanese! Ako sa iling ko, dapat sa Japan na kita mangutang tansay, nagari malabo, pig para buro barangga na sa ng barkota. may kuha na kaan, may statement May sa Department dagdag na? of Finance, amigo. Very good. Sige, hanapon ko ha. Thank you, pare. Thank you. Salamat ha. Di ba? Di ba? Ano kita kan pundo ang kansay na salbatan na ngayang Pilipinas. Si pundo, ba nga kaan? Ngayon mga sara, binangga kang Coast Guard kan China, so inarkila kan Navy na ma-resupply duman na subata so inarkila made of wood, kahoy, binangga baga sa lubot. Ang the Finance and Transportation Department are working to find alternative sources of funding. O baka yun na ito ha. Pero ang saro digdi sa pinagsasabi, it is possible that the project may be financed through official development assistance or through a hybrid collaboration between the government and private sector or PPP. Magayon ini ang PPP project. Okay na? O yan tabi ang sabi ha. Currently, sabi kan Bareta, there are trips from Naga to Ligao and the goal is to extend this route to Legazpi once the Alabang Tutuban route is closed next year to make way for the construction of North-South Commuter Rail. Hindi kun padagos ang may nagbabiyahe pa dyan sa Ligao. Bakit, Jimmy, may biyahe pa dyan sa Ligao? Takanso sa kung baga kampanya Francia Fiesta, binahe ito. Hindi kun padagos ngunyan. Dumanda tabi ito. While Manila will now apply the route to Calamba to Legazpi. Yan databi ha. The PNR South Long Haul where the Manila South Railway will cover the distance of 565 kilometers traveling between Sucat, Parañaque, and Matnog, Sorsogon. Ang pundo ang kinakaipuan digdi 142 billion pesos from the Export-Import Bank of China, but it has not been approved yet. Yan ang pigasabi na, rimati na boy. O babaktra kitang madali. Kampanahon ni Presidente Rodrigo, di pa naglog sa pigtram sa kuya ni Manong Rick. Kampanahon ni Presidente Rodrigo Duterte, tinugaan man kita na makakaabot sa Legazpi. Tama lang nga ni, makaskasunda tabi ang biyahe ta. Diba? Mala, ito pala, pagtukaw ni Bongbong Marcos bilang presidente ta, mga tugang kan uminaging, pagkatukaw niya, nadiskubre, mga tugang, na dahil man palang gipundo. Dahil man gipundo pala nito, dahil man palang kinaghiro sa pundo, kampanaw ni Presidente Rodrigo Duterte.
Sabi baga ka ito kan ni Assistant Secretary kan DOTR, wala man niya gipondo boy. Di man lawos. O ngunyan, igwa naman pigpostro ini. Konfirmado na daiman databi nin fondo, taday man naghihiro pa sa China kung ano na mga tugang an gigibuhon dyan sa proyektong yan. No. Dahil pa gano'n naglog supinadara sa kuya ni Manong Rick. Dahil pa naglog migo na, paano daw? Dahil pa naglaog. Tayo databi ki, ano yan, o ba kaya o nadigding? Ano yun kontra sa ay, dahil man Manong Rick nagabot sa pigpadara mo sa ko. Kung igwang latest ka ito, wala, pakiresend daw tabi. Wala po, o yan, tabi. Sa linggo, may pag-asa daw ini, kamong nagdadangog. May pag-asa daw, tabi ini sa iling nindo. Matyaga na lang ako sa St. Jude 13 hours, ligas pito ko baw. Kasi, pagdungi-dungi ang kita kinchik, kaysa pagdungi-dungi ang kita kinchik, China. Yung baga. Uyog-uyogon mo ito mga tugang na nangyari kan uminaging aldaw. Rinap. Ruminagaksa na so lubutan kan bangka ni narkilakan Coast Guard na makwantabi, marisupply duman sa Ayungin Shoal. Japan po ang contractor sa North PNR. Yung ani, diba? Anyan talaga sa North, Japan. Sa Davao nga ni, Sorilwida sa Davao, gari Japan man ito. Kung sa Pabicol, ang mga contract sa Tuya, China. Nata ba ko na sa pinag-Japan so, kontraktor na, buda mo, bata, mangutang na naman kita kadakol tang utang. Maniwala ka nga Yamada Gosigdian Trend, sabi ni 9488, di ba? Inda. Gari malab, inda sana. Baka lamang, pero maski nga na bagang presidente, dahil man nagkakambensyon ka ining Manila to Bicol. Ay, gari may na-mention, di ba? May na-mention baga sa zona. Gari ko siyang na-mention sa zona eh. Ining PNR na ini, oh. Di ba? Hello, good morning. Pili ako matubot saan. Oo. Mangutang sa Japan, China mapatrabaho. Ang pareho may gukan China, ang China kaya pag duman kasi na mautang, duman sindan mapatrabaho. Kaya nga ni, so Japan, matugot man na yan. China ang matrabaho. Iyon na nga niyan. Pero gusto kan Japan, sindan matrabaho, tagarin niya. Pag tinautang ngayon sa Pilipinas, baka ngayon magtapo ang realista. Ito no, VP North Luzon baga. Japan ang bandit, pero hindi na matrabaho. Iyo. I-reverse ang pandya from Japan, imposible yan na makabutan digi sa Pilipinas. China ang matrabaho. Iyan, iyo. Pangyari. Kaya malabo yan. Iyo. Malabo yun eh. Gano'n na talaga mangyari. Ina sana, baka lamang tiwala lang, ade. Lansyuntan sa dirita? Lansyuntan sa dirita? Gari. Alingon ta ang buhay ta. Gararog. Sige, migo, salamat. Gari, alingon ta sa ang buhay ta. Ito ha. O na ang latest Philippine asks Japanese banks to fund infra projects. Yan. Sabi mga tugang anong petsa ini nakapublish. Atama 18 ini October 18 ini. Tasuotong subinasa ko October 17. Latest ini man medyo oraban ini. Sabi po ni Finance Secretary Benjamin Jokno, mga tugang, nakimiting da siya sa mga representative kan Japanese banks para magkaiguanin hururon sa possible sa investment opportunity nin public-private partnerships in the country, flagship projects as well as its growing market for bonds and sustainable finance instruments. Yan.
naghururon pala no. Kasabay databi mga tugang sa Japan Bank for International Cooperation o JBIC, Michuho Securities and Nomura Holdings. Kay ragtaman naghanap kitang fundings para digdi ang mga pangyayari construction kasabay databi sa pinaglalabi mga tugang ni ni Secretary of Finance, yun databi ang construction kan Bicol Express Train has been post according to the Philippine National Railway na may pundo databi na 142 billion pesos. Uyog-uyogon mo yan. Baka lamang malawusin hello? Sir, hello. Yes, morning ma'am. Good morning. Tao nang bibilang. Number one, they pa-pignal and void nullify sa kontrata sa China. Oh. Awarded sa Panday It's frozen lang. It's frozen. Ibig sabihin, maano ka naman sa pigtawan mo kay kontrata na, di na, matras ako. So, i-notify pa ang Pilipinas. And how long will the negotiations take? Garo day man lamang kinagihirap. Nakalakaw ka na pabalik, pero balik ka na pa Manila, lakaw. Day, nangyayari. How long did it take? How long did it take for the China contract, for the PNR long haul, South long haul, to be awarded to China? 5 taon? Tapos na lamang ang tentang presidente. One yan. One yan. Pero ang taon si Duterte, anom. Pero ang taon si Bugbog, maduwa ng taon. Diba? Tapos, kaparaman mo, tirawan mo kay konta, ang nakalagay, frozen. Iyo baga. It's still binding. Yes. It's still alive. Big freeze lang. Kung baga, bubuhayon mo ulit, i-defrost mo. Matuloy. Okay? Kung ang China, syempre, it's a form of blackmail Iyo posible. Tabaka pig-ipit man kita dahilan sa mga isyuta Kita ang dihado, ang Bicol ang dihado. Iyo, kaya pero may dihado ang Bicol. So, matarap ka sa China, chut. Ano yan ang proseso letter, etc. Tapos makikiano ka sa Japan. Pero taon iyan. At sabi ko sa imo, sir, nakaantos ka na sa Taiwan Pacquiao. Ay, sus, Ginoo kong kaguhan na mahirap. Diyos ko. Kasi kita, nagkaturo kita sa pansitan. Ang Bicolano, parapog na mabuot. Minsan, hindi sana ha. We are so accommodating. At ang Norte, pero may nabibiyayaan. Bakit? Look at how they treat their projects at yes. Diba? Nabiyaan sa Mindanao ni Duterte, nabiyaan sa Norte. So sa tahog ang wara. Garita. Masabi ang iba, kanya, iliw mo ang sitwasyon. Kita ang one of the most depressed regions in the Philippines. Pero kita ang one of the richest in terms of resources, gold, kuryente, kita. Yes, pero ang kulang sa tuya, alam mo? Ano po? Duno. Ano nga niya, so pag-afford kaya na, may dunong, pero... Pursige daw, pagpursige. Dapat magulang ka. Garo wala man kitang kasurog ding makurok-kaskas lamang mag-push kan mga arogan. Unless na makaproducer kitang presidente ta. Because our politicians, dahil man gabos, nakikikukuan naman sa mga kuan. Bako man kadadigdig, bako man ang nila, sabi ko lang, bako man ang kanilang Gari puro tango pag nag-meeting na, gari puro tango duman sa mga national officials ta. Yes, correct. Ganit talaga. Kay punta madam maka. Si Duterte lagi sabi ko, pinaano si Dilima. Piga-para niya si Lenny kang Vice President pa si Lenny. Dahil mo na makaon sa piga-para-taram niya about Lenny Robredo. So insulto sa gabos. But our politicians don't say anything.
morning. Yes. Kung Oho. ako politician, sabi ko, uy, babae yan. Kaya makipigigibo yan sa imo. Nobody complained. Yeah, correct. Nobody complained na, ano mo ining tao ini? Ano may ini? Kung may ini? Nobody complained. Totoo ba sa pagtataram niya? Baka matotoo. Yeah. Si Dilima nag-aratrasa na sa mga witness. Iyo. But nobody even said anything. Si Sened, kay Dilima, mga politiko, bako man taga Bicol. Nagsurog kay Dilima. Yeah, correct. Yun ang God. Ay, baga, sir. Yun ang God. You read the news from how many years ago. Nagsurog kay Dilima, bako man mga taga Bicol. Totoo. Ang mga politiko ta sa Bicol, di ka makadangog kay statement na suportan si Dilima. Yes. Yeah. Yes, karot Okay. talaga. Yun lang, sir. Thank you, ma'am. Very good point, di ba? Oh. Ano na, boy? Tabi. Kita. Hello. Good morning, Kuya Nes. Ako, pagtubod ko, malalawosaan ko di, anhapot, kung buruhay pa kita. Hilingon mo, kan mga regular na congressman sa kada district. Pero ang congressman na taga-digdisa na sa Albay. Dakulong baga kita mong congressman. Dakulon, pero mga walugayon. Ayugon mo kung magsarabayan ang indasan na kung makabubo ang grasya digdi o sa Albay. Makangalason man talaga, adi. May senador kitang Bicolano. Kaya lang, din ang kita, sir, nakakaproduce. Presidente. Yan ang problema ta. Sabi kanino, si Romualdez niya on taga Region 8, mapapaboran man sinda kung makadiretso ang train sa Matnog, magkakolaborar so mga congressman tadig di Buda, so Speaker of the House. Kaya lang, baka dahil pa nagkakaoro yun sa Huroron, itong pigsabing ang mapatrabaho so inutangan, nagkaroon dakula itong conflict. Tayo, nakulang ko na Paano na makadilin siya so SOP, paano ko na magpatrabaho so Japan? Ang mga hapon dahil mantuod kang mga oro SOP iyan. Yes. Baka diyan dahil magkaoro yun sa irasan kang SOP. Baka yun ang makahaloy. Yes. Yan sana. Salamat. Sana buhay pa kita. Sana buhay pa kita. Kung malabos yan. Yan sana ang pangadyon ta. Iya po. Salamat on Kuya Nes. Alright, thank you. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Gari malabo talaga, adi. Malabo ang laban, boy. Yan tabi ang latest. Mga tugang na bareta tungkol dyan sa PNR. Sabi ka nag-text, nothing to worry. Maghiling ka sa palibot, department store, bags, big establishment, sisa intagsari kaan bako Chinese. Pasalamat kita kay Pinoy and Trillanes na nakontrol ang China na NWPS from 2010 to 2016 to present. Yan, okay? Sabi po ni 5858. Mangyayari po iyan, PNR Railway, pag nagrulupad na ang sasakyan. Nangyari ko ya Tony. Mga ararumon po ang mga bulsa kan ibang opisyal. Alo yun mapano. Sabi ni 3120. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Kuya El. Yes. Pitry ko yung number mo. Tama po sa number na naapudan mo. Salamat. Salamat po, madam. Welcome. Okay. Opo, bye-bye. Kaya, inda, kung anong abutan tadigdi, tabi, mga tugang, tagaro, ang basa sa North, prangbis na ko pagkaabot naman, sa tinampo sa na, daugong kita eh. Tinampo sa na, the best, ang mga tinampo pasiring duman sa North. Sa Bisaya, pambira man kaya ako makaduman, Mindanao area, developing region, ngunyan, ha? Tabi, inda, kung paano kita digdi sa Bicol, kaya gayro sa iling ko, may problema kita. Sa pagpili, mas kadong pipili taki mga leader, pero gayod, tang leader ta digdi, gari,
Di ka man makadangog lamang na pigpapursige ang real. Madangog mo naman sa eleksyon 2025. Dahil man nagpapursige. Tanpo implementasyon kang proyekto nakadepende sa presidente. Di ba? Hello? Hello, good morning. Morning. Henry. Yes. Mr. Henry. Po. Dapat bago muna yan. So, yan bagang mga kable? Ano? Arab baga sa ibang mga bansa, Arab kang sa Kuwait. Sabi kaya ni mother ko, dumanda kaya Sir Henry, wala ka daang may hiling-kiling niya ki kuryente na nasa taas. Sain? Nasa Erarom? Gabos iyan naka-underground. At Iyo. high-tech talaga duman. Mas speed limit ka baga. Tawa, dahil sa imo nagsita, pero pag marin mo kakang lisensya mo, duman ka maninda, sisita ko na Iyo. sa kawanan Iyo nga ni. penalty. Pabayaan ka sana, violate ka, pabayaan ka sana. Pag nag-renew ka, rimati ka. Iyan, arot ka po, Sir Henry. Mm. Pero kita baga digdi, dari warang nangyayari, dawa, sisay pa naging presidente baga. Bako man sa pag po sa mga presidente nindo ha. Totoo man talaga baga po So, uyan ang mga plano, hanggang ngunyan, iyo man ginari baga po. Ate, sana sa mga susunod na magiging presidente ta baga, Sana maski ba ko man sumakatotohanan pa. So medyo iyan mo nang yaon mo na sa hampangan ta. Ang inuton. Opo. Yan nga ni Sir Henry na mga traffic light hanggang ngunyan wala pa. Yes. Di ba? Ano ba yan? Sus ko Henry, dyan sa may crossing baga kang 101. Sus ko, gari na kami dyan patentero pag may mga jeep. Auto. Sus ko po. Iyo man lang Sir Henry. Salamat. Apo, bye-bye Okay, po. bye-bye. Gari itong gayon kibus ka mami nagapulo, no? Okay. O garing kapos kita ki oras. Mga giya sa pagpili nin kandidato. Saga na ini, magayon ini na luwayan tayo ini na mga giya sa pagpili nin kandidato. Ugali asin pagkamatanos, abilidad sa pagiging marhay na leader, pagiging totoo sa Diyos asin sa nasyon. Punan ta sa pagpili sa barangay. Adi? Punan ta sa pagpili sa barangay ini. Ngani po na maray lama. Sa aga ta, saro-saroon ta ini ta. Campaign period bagangon yan. Saro-saroon ta ini sa aga, ha? Okay. Hello, Padi. Be. Yes. Nagkabirilot baga BOCL joke lo pang Philippines sa kaya na train na yan. Nagkabirilot? Oo. Nata? Tulo baga pala na project yun na wala na pundo. Iyo nga ni. Tapos, ang gusto ko baga ang kasi mahal na lawas yan, ang mapan power, chick, sa ni Subering, katulong nga ng mga Pilipino warang trabaho, yung magiribo ka yan. Iyo. Yung nagkabirilo si Jok, no? Sige. Sige, salamat. Awinda, iba man ang weather sa Kuwait, ang daw ba po underground ang cable? Oy, very good ini. Di ba? Pirmi kitang kwan. Tama si Madam, wala balls ang politician ay pagtanggol ang Bicolanong politicians na inaapi. Yan. Morning, bakit day sandali, wag na kayo, wala ito. Si Duterte po is pro-China dahil bagsak ang grado 75% level thinker. Kaya naglanding ang military aircraft sa Davao. Bakit naging presidente? Ayan. Binoto tang mga Pilipino. Kitang mga Pilipino nagbugtak dyan. Kaya man, good or bad, mga tugang. Ako, yan ang binoto. Tatabi na presidente. Okay? Alas 9 na ugaring. Alas 9 na. Tabi. Digdi sa tuya na programa. Sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing through the moonlit nights with your lover. Salamat
salamat po kasi nung pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Tandaan, dahil po din maraot sa paghapot, dahil po bawal sa paghapot. Mga kahaputan na dapat malinawan asin masimbagan kan mga nanunungdan, yan tabi ang hapot sa DCGB. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mga pare,